Guys, palakaw tag gawas. Kundo na pod sa mga bata. Ata po sa eskwelahan. Mani guys, makong basakan wa pa oh. Grabe kasagbot. Karon pa ning December o January. Turtulon. Iting ulan naman pod karon, no. Sagbot pa kayo. So, dali ra na pag sugod na ting basak. Ah. Pagawas ta dito guys. Okay, lain content guys. Thank you for watching.